Hei ta khoro bukhoro khaike phaidang norong baga hanyo hai koktang kwtal tubui phaipiuka ang tini norong baga koktang tubui phaimini norok saijaman tamung hunmale a koktang ni bumung hungkai tiprajwk bai wansa khalaimani koktang do tiprajwk bai wansa kokhaya haisi abono koktang ni bumung phaijake khna naile yanu tiprajwk bai wansa kharmani tiprajwk bai wansa khalaima koktama kasai phaika kotorma tabuk belaikai wansa tipra baira lung tongo sara tirpura hamjak laimani khalai baimani sasmai tongui manjak laimani kabo kaijago bobo borjago buni bosongni selabai thango omobo kaisa hamya bemarno tiprajwk ro thina lamano tama wansa noba asuk hamjaka bukung kolokni hantang ngbaikha bonono hino tiprajwk bai wansa kajagi manma kepalo dosa tamo ngbaikha tiprasaro tirprahani tiprajwk ro tiprasaba nukjaglia de thekalai baima klai baikha de selakai paikha borikai paikha wansa selabai kajak basukhe wansale mano nabo phakaya tiprajwk rok loibo saria bini bumungno wansa bai tiprajwk baimaya thynai mora nangnai ju bothar jakbaibo kiriya goja tiprajwk rok dorseya goja tiprajwk khai chakiri khainai selakai bosta bepari khainai mode musangkha norong naibaila komen khai sadi norong no puila selakai wansa beri tiprasa ade asaikha kepala kongsa abono hino wansa tipra tiprajwk rok ojon bo sare beri rok no somas hobayo selani selai beri no layo wansa no hinkai beri rok kobor salai tongo bar salai tortor selapa hamdi kosom sitra bobo thumnaichi timbanga chura tos thonai rutuk phanu nugulak asake kosom sitra thakjak beri tiprajwk selakai wansa sal kathang nukhata musa soitamo hinkai tiprajwk phu wansa selabai manjak laikha phu wansa no yasa sela nukjagya tiprasano mokol pengjagye tiprajwk rok tongnai rungya rok wansa bai yasa ngjagya boro khinai lasiya nungnai lasiwo tiprajwk rok sinal waijawo bongni wanjik no nungma de mano sakiri gonang yasa nungbono wansa tipra belaikai gorom solilai tongo tabu hom bonono hino tiprajwk bai wansa ogonang laima bohogo busa bonono hino tiprajwk bai wansa ogonang laima bohogo busa asuna tinini tiprajwk bai wansani koktang hambai norok naina tapok di takhoro bukhoro norok ta aba ani channel kwtal nai tongnai tongkhai norok subscribe dinani tapok di takhoro bukhoro haike norok like khaidi comment khaidi tai share khlaidi ke norok magang tebo khana to koktang tubi phai tong nasing tong di hambai